Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm te kan in don hna. Tuzan caan zongah a biathiang ngai ṭhan ding in a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Cathiang kan rel lai. Kolosa dal khat caang 11nak zeizong vialte kha lungsau thinfual in nan in khawh nakhnga amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh. Cathiang kan relmi kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan kan program Bawipa kut ah kan ap hna lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan in thangṭhat ko. Tuzan caan hna zong Bawipa nangmah dawtnak le velngeihnak thawngin lam na kan hruai i Bawipa le ka Pathian nung kan phak khawh hi a si kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan in thangṭhat. Tuzan caan ah hika hmun ah thawngṭha ai hrawmmi kan zate cungah nangmah na biathli cu a thar in kan theihter ṭhan law kan nun ṭhawnnak ah nang nih thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Thawngṭha a kan chimtu siseh Bawipa thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu siseh nangmah nih an hmur an ka run hmang hna law thlaw run chuah ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Kan pum a hram a thawk in a dongh tiang nangmah na kut cak chungah kan in chanh. Kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak bia chim buin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A si ne si siah cun tuzan kan caan hmangtu Bawi Khrih min in kan sawm hna lai. Thawngṭha kan chimtu Reverend Thang Hre kan sawm lai i thawngṭha kan chim dih khawh in nungak Sui Hlawn Rem nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiak te lai. Cuticun tuzan kan program kan donghter te ko lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan caan zongah thawngṭha biatak i hrawm kho dingin caan duhnung caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hi thawngṭha a ra hrawmtu vawleicung khuazakip i ummi online a ra i telmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei i Pathian nih nan herhmi thluachuah kha in pe cio ko hna seh. Thawngṭha kan chim tikah minung a tling lomi kan si caah kan chim duhmi biafang kan khen lomi le chimtung chimphei biafang hman kan palh sualmi um ahcun khate tu kha a ruah zia te kan thiam piak u law a silh nalh zia te tu kha kan thiam piak ti zong kha zaangfah nawl kan vun in duh hna i a ṭhami um ahcun i lak u law a ṭha lomi tu kha cu rak kan lanh hlonh piak ko u ti tu kha vun chim ka duh. Sile Bible cu chung kan lut colh lai. Tuzan kan i ruah ding kai thimi Bible catlang Jem a ngam pakhat a hme paruk ka vun rel lai. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Pathian nih a ka pek lai tiah aa ruah awk a si lo. Lungawṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Johan ngan 11 a hme 39. Jesuh nih lungpher hi ṭhial tuah u tiah a ti hna. Jesuh nih lungpher hi ṭhial tuah u tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh. Tuzan ah ka vun chim duh bikmi cu zumtu kan nunnak ah kan ṭhan a dawntu bik le kan nunnak ah Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah dawntu bik le thluachuah innkhar a phittu bikmi cu lungawṭawmnak lunghrinnak a si. Hi lunghrinnak timi hi Satan hriamnam ṭhabik a si. Na lung a hrin cang hnu cun zeitin hmanh nih hmailei na kal na hlang kho ti lo. Kan nih Root Ministry hi kum thong ne le kum 11 in kan dir i kan president pa nih Pu Khap Bawi Nawl nih a ka ti tawnmi cu sualnak cu ngaihthiam khawh si, palhnak cu ngaihthiam khawh si nain pakhat le pakhat kan lung kan hrinh cang hnu cun ngaihthiam khawh si ti lo, remh khawh si ti lo caah i then le lawh kha ṭha bik cang ti kha a ka ti tawn. A hmaan tuk. Ti sualmi, chim sualmi, palh sualmi cu ngaihthiam khawh a si nain kan rianṭuannak ah phaisa kong ah cawlcanghnak kong ah pakhat le pakhat kan lung aa hrinh cang hnu cun rianṭuan ti khawh si ti lo. Cu bantukin nu le va karlak zongah lunghrinnak a um cang hnu cun cu inn chungkhar cu a tlam a tlingmi lawmhnak le dawtnak um kho ti lo. Rianṭuantu lak zongah pakhat le pakhat rianṭuan ti hawi kan lung kan i hrinh hnu cun rianṭuan ti khawh si ti lo, khualtlawn ti khawh si ti lo. Cucaah lunghrinnak timi hi thluachuah dawn bikmi kan ṭhannak hnga ning kan lamtluan ah dawntu bik Pathian sunparnak kan nunnak a langhnak hnga ding caah phengtu bik cu lunghrinnak a si. Cu lunghrinnak cu Satan nih zumtu kan nunnak ah hin thlaici vorh in vorh ai tim peng i chunzan in ai zuam peng. Cucaah rian pakhat khat na domh tikah silole zumhnak ah silole rianṭuannak ah na lung a hrin cang hnu cun na sungh dingmi kha zakhat ah 50 cu si cang. Na tei bal ti lo. Cucaah ni na na lung a hring maw? Tuzan le ka chim duh bikmi cu lunghrinnak lungpher, zumhlonak lungpher na thawn lo ahcun Lazarus a tho kho bal lai lo ti kha ka chim duh bikmi si. Na chungah Lazarus a thi maw? Na inn chung kawkar ah Lazarus a thi maw? Na Khrihfabu chungah Lazarus a thi maw? Na miphun ah Lazarus a thi maw? Cu a thimi Lazarus thawhnak hnga ding ahcun zumhlonak lungpher, lunghrinnak lungpher kha na thawn hrimhrim hau. Cu lungpher thawn loin a chung i Lazarus a tho kho lo. Cucaah cun i lunghrinhnak hi Satan hriamnam ṭha bik a si. Matthai ngan le li cun Peter ti cung kalnak kha kan hmuh. Nai zong ah Facebook ah ka vun hmuhmi cu Peter kha ti cung a kal ko nain zei ruang ah dah a pil ti kha si. Le Matthai ngan 14 chungah kan zoh tikah cu makat cu Jesuh le zultu pawl cu lawng in khual an tlawn cuahmah lio ah zingka daifing rial Jesuh cu thla a camnak in ti cungin a ra ṭin cuahmah a ra rat cuahmah i lawng lei ah a ra rat cuahmah kha lamkaltu pawl nih a zultu pawl nih an hmuh tikah an lau i an thin a phang i muthla khi muthla khi ti an ti. Cu tikah Jesuh nih zeidah ti hna? Nan thinphang hlah u, muthla ka si lo. Nan sayapa ka si. Nan thinphang hlah u, muthla ka si lo. Keimah dawh ka si hi. Keimah dawh ka si hi. A vun ti ah Peter thengtheng kei cu lamkaltu lakah hin Peter hi aa palhnak le aa chuahsualnak a tam bik nain ka uar bik. Keimah lawng lawng nih si lo, Jesuh zong nih uar. A uar bik ca do vancung pennak tawh pek cu. Johan te hna, Jeim te hna, ka dawtmi zultu a ti i a thi lai bak ah vailam cung i a thaw minung bik bak ah a dawtmi zultu Johan sinah a nu cu aa bak. A hnu bik zanriah ei lai zong kha aa pom bak. Johan cu a dawt bak, a tang ah ai pom bak nain vancung pennak tawh cu pe lo. Peter cu pek bak ko. Vancung pennak tawh pek. Zeicah a uar tuk cu Jesuh nih uar bik cu, a duh bik cu, a thinlung put ah a uar cu. Kei zong Peter ka uar tuk cu. Peter ṭheuṭheu. Siapa, nangmah na si taktak cun keimah zong nangmah bantuk ti cung kal ka duh ve te. Nangmah na si taktak ahcun nangmah bantuk bak khan ti cung kal ka duh ve te. Jesuh nih ra ngat. Ka khat te lawng chim ra ngat. Jesuh nih Peter cu ti cung kalnak dingah nawl a pek bak ra ngat a ti. Peter nih cun lawng cung bak in a ṭum i zeitluk in dah ti a va thuh lai ṭihnak phannak um lo bakin Jesuh nih ra ngat timi nawl pekmi bia cungah zumhnak a bunh bak i a ṭum bak i ti cungah a lamh bak. Ka chim vui hra ka tawn hran hring tiah ka chim tawnmi cu Khrihfa upa tampi, pastor tampi, evangelist tampi nih Bawipa khuaruahhar thil ti khawhnak rak ka pe. Bawipa khuaruahhar rak ka hmang. Bawipa mi zadam khawhnak rak ka pe. Tiah ṭhawnnak le fimnak cu kan hal i zumhnak cu kan hal i hi Peter dirhmun ah hin nihin Khrihfabu tampi le nihin rianṭuantu tampi ra dir selaw Jesuh nih lawng cung kan ṭum law ti kha vun lam kan ti seh law kan ṭum ngam hnga maw kan lam ngam hnga maw ti khi ka ruat ngai. Keimah zong ka hal cu ka lam ngam hnga maw ka ti, ka lam ngam bal lo. Cu ti a thu lei man ta khawh si lomi Galilee tili cung pi i minung si ko mi vun tum in ke vun lam i vun kal ding hi cu ka ṭih bak. Sinain Peter cu rat ka duh ve a ti caah Jesuh nih ra ngat a timi a bia bak ah a lamh bak. Peter ti cung a kal ko. Peter ti cung a kal ko. Zeicah? Jesuh nawl pek bia um cang caah a zumh caah kal bak. Zumhnak timi hi mu zumh awk thil a um lo cu zumhnak timi ra kho lo cu. Hi dong kan fian lo cu zumh awk thil a um caah dong zumhnak timi na zulh cu. Zumh awk thil um lo zumhnak timi ra kho lo cu. Zumh awk Pathian bia um lo cu minung nih zumh khawh si lo cu. A bia dong um cu. Cucaah cun nihin ah an rak ti tawnmi kan hrin ṭhan ka te thawngṭha an chimmi ka rak theih tawnmi cu Korea revival a ra tlung yen ti. Ngaknu pahnih cu an zumhnak thawng tuk i Jesuh cu mithi thawhter khotu si, thlichia daihter khotu si, zeizong vialte tei khotu si timi kha an zumh tuk i tilian bak kha zumhnak kan tan bak ah kan tan khawh lai tiah an ti. An tan bak ah fenh hna ee ti. Zeicah fenh hna? Jesuh nawlpeknak ai tel lo cu te. Jesuh nawlpeknak ai tel lomi a bia um loin minung nih a chuakmi zumhnak cu Pathian sunparnak lang bal lo cu te. Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah a bia um hmasa hau. Cucaah thlarau mi fa hna, thlarau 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 ti lawng ten ti hlah. Thiang thlarau cu a bia cung a rian ṭuan mi si. A bia tel lo thiang thlarau nih rei tik ma rian ṭuan lo. Peter kal bak. Zeicah Jesuh nih rah timi bia a um cang caah Peter ti cung a kal bak. Cu bantukin Pathian nih kal chim timi nawlpeknak a um hnu hnu cun hlawh a cham lo hrimhrim. Zeicah hlawhtlintertu cu nawl a kan petu amah Jesuh a si. Amah Pathian a si. Matthai ngan le li kan vun rel a si cun Peter cu ti cung kal i ti thlichia kha a hrang i tilet kha a vun ngan chinchin tikah ee Peter a pawngkam a zoh a thinphang ti. Hi a thinphan a lunghring cang. Thil ti khawh ṭhawnnak in a khat i vawlei teitu thlichia tilet daihter khotu Pathian nawlpek Jesuh nawlpek bia cung khan a lunghring cang, a lung awṭawm cang. Cucaah thinphannak thlarau lut cang. A thinphan bak in a bil colh. A thinphan bak in a bil colh. A lunghrin le cangka bak in a tla colh. Zumtu na lamtluan ah na lunghrin bak ahcun na sung cang. Na lung a awṭawm bak ahcun kar na hlang kho ti lo timi kha a lang. Cucaah lunghrinnak hi Satan sin a rami ummi a rami a si i Matthai a ngan lei khat kan zoh cun tipil petu Johan kong kan hmuh lai. Ruat hmanh dawtmi le nau hna lunghrin a ṭhat lo zia ruat hmanh. Johan a ngan pakhat a me 29 chung ahcun Jesuh cu Jordan tiva ah tipil in dingah a rat lio ah khan tipil petu Johan le Andrew cu an dir ṭi i tipil petu Johan nih zohhmanh u, vawlei sualnak vialte a phortu Pathian tu fano khi zohhmanh u tiah a ti i Johan nih Jordan tiva chungah tipil a pek bak ah khan van lei in aw a theihmi ka dawtmi ka fapa a si. A theih ko i amah bak nih tipil a pek i amah bak nih vawlei sual phortu Pathian tuufano tiah Jordan tiva kam ah Johan a ngan pakhat 29 a chim bakmi kha Matthai a ngan 11 ah tipil petu Johan cu thong a tla cang. Cikcin phen ah thiar tung phen ah um cang. Thong a tlak tikah cun Matthai a ngan 11 a hme pathum in pali panga paruk ahcun zeidah kan hmuh? Johan tipil petu Johan nih cun ai thawh riangmang i a zultu pawl kha ra tuah u, va kal u law Nazareth khuami Jesuh bia va hal u. Amah hi kan hngah langmi Messiah cu a si taktak maw? Midang Messiah kan hngak lai maw? Va hal u a ti cang. Zohhmanh, Sia Peng nih a chim lengmang mi fimchimtu Thiang Thlarau a ti lengmang mi Thiang Thlarau taktak a tin cohlan i biatak a pem hlan cun tipil petu Johan man nih dawkaw a lung awṭawm cang cu, a lung hrin cang cu. Zohhmanh u, Messiah cu si maw kan hngak rih lai maw, dang Messiah kan hngak rih lai maw? Jesuh sinah a va kal i a lamkaltu pawl nih an va hal tikah Jesuh nih Matthai a ngan 11 a hme paruk ah zeitindah ti? Keimah kong ah lungawṭawmnak a ngei lomi cu lunglawm mi va si dah ti. Keimah kong ah lungawṭawmnak ngei lomi cu cucaah ka tuahmi thil vialte va chim hna u. Mitcaw nih khua hmu cang hi, na chen nih khua an theih cang hi, kebei an kal cang hi, Johan cu va chim u. Keimah kong ah lungawṭawmnak a ngei lomi cu lunglawm mi an si ti. Tipil petu Johan hmanh hi dawkaw a lung a awṭawm cu. Cucaah lamkaltu a ngan hlei kua Johan cu lungthlennak tiang lawng kha aupi i ti in tipil peknak tiang lawng kha kalpi tiah a ti bak. Cucaah Matthai ngan 11 a me 11 ahcun Jesuh bang nih ti cang. Zeitin a ti? Lung awṭawmnak a ngeimi tipil petu Johan, biatak fimchimtu Thiang Thlarau kha a co ve rih lomi, a pemh ve rih lomi Johan cu hitin ti cang: Nu hrinmi fa vialte lakah Johan tluk in a milian ngan an um lo. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a hme bik hmanh nak khin tipil petu Johan cu a hme deuh ti. Matthai ngan 11 a hme 11 rel. Nu hrinmi fa lakah tipil petu Johan tluk in milian ngan an um lo. Sihmanhsehlaw vancung pennak i a hme bik nak hmanh khin a hme deuh cang. Zeicah a lung awṭawm cang. A chim duhmi cu a Johan kha si lo, a tipil petu Johan a minung sinak kha si lo in a pemh lomi lung awṭawmnak a ngeihmi nunram kha Jesuh nih a vun chimmi si. Ruat hmanh. Cucaah nang le kei cu biatak Thiang Thlarau tingcotu, vancungmi hmanh nih sak khawh lomi thisen thangṭhatnak hla sa khotu, vancungmi hmanh nih an phuan khawh lomi thisen thawngṭha a phuangtu, Hi tluk Jesuh dawtnak ah na lung a hring maw? Na lung a awṭom maw? Cuti ka ti tikah mi tampi nih cun tisi minung hi vancung mi nak in maw kan sunlawi deuh kan san deuh nan ti lai. Ka chim duh tuk cu vancung mi cu thisen tlanhmi an i tel lo. Tlanh lomi thisen tlanhmi a si lomi vancungmi nih thisen ruang an i lawm kho lo, an thangṭhat kho lo. Kannih cu thisen tlanhmi, thisen in ṭawlmi kan si caah thisen thangṭhatnak hla kan sa kho i thisen thawngṭha kan chim kho. Biatak thawngṭha kan chim khawhmi cucu Johan a ngan 14 chungah keimah nan ka zumh ahcun keimah nakin thil lianngan deuh nan tuah khawh lai. Jesuh nih lamkaltu pawl sinah biakamnak a pekmi biatak thawngṭha phuangtu, thisen thawngṭha phuangtu, thisen thangṭhatnak la sa kotu kan dirhmun nih a chim duhmi si. Dawmi, na comi Thiang Thlarau cung hin lung-awṭawmnak ngei hlah. Na tanhmi Pathian bia cung lung-awṭawmnak ngei hlah. Cu bantukin Pathian biakam cung ah hin lung-awṭawmnak ngei hlah. Pathian biakam zeitik hmanh a tlu bal lo. Pathian biakam zeitik hmanh mi deuh bal lo. Mah bal te cu kanmah lei nun tu kha i check a hau. Kanmah lei nun tu kha i check hau. Nihin ah zoh hmanh, nihin ah zoh hmanh. Tipil petu Johan hmanh dawkaw lung aa awṭom cu Thiang Thlarau tel lo cun. Ruat. Cucaah tipil petu Johan Jesuh nih vun ti bak ko. Keimah kong ah lungawṭawmnak a ngei lomi cu lunglawm mi si dah ti bak ko. Na cung hin Bawipa a lawm hnga maw? Dinnak si lo, felnak si lo, ṭhatnak si lo, rumnak si lo, peknak si lo, thiamnak si lo. A kan khamhnak le biakamnak le biahrennak a kan pekmi Thiang Thlarau cungah hin na lung a awṭawm maw? Ka comi Thiang Thlarau ka lung awṭawm lo hrimhrim ke cu. Khuazei ka kalnak hmun paoh ka lung awṭawm lo. Cucaah dawtmi le nau hna, lunghrinnak, lung awṭawmnak timi hi Satan sin a rami thlaici, zumtu a kan hrawk biktu thlaici, Pathian le kanmah kan lak i pehtlaihnak a chat biktu le a kham biktu cu lung awṭawmnak si. Cucaah Jeim chungah thla nan cam tikah nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm un thlacam hlah u. Cu bantuk lungawṭawm bu thlacam cu a ti. Thlitu lak inn sak bantuk a si i cu bantuk minung nih cun kan halmi hi Pathian nih a kan pek lai tiah a zumh hrimhrim ka an zumh ding an i ruahchan ding a si lo. Nan hal tikah zumhnak in hal u. Lungawṭawm hlah u. Lungawṭawm bak hlah u. Nihin ah hin zumtu tampi Pathian caan pek Pathian caan pek, Pathian rikhiah kan hngah khawh lo ruangah kan lung aa awṭawm, hnu kan tolh. Cu tikah tuah lo kan tuah, tong lo kan tong, chim lo kan chim tikah kan nunnak ah hin a pial i Bawipa sunparnak he kan mawtter tawn. Cucaah a zici taktakmi cu i hngat bak ka si ko. I hngat bak. A bia kha fek thup i tlaih bak. Thi a thipi nun a nunpi. I tlaih bak. Bawipa nih a rang timi cu rang ti bak ding, a nak timi cu nak ti bak ding, na thluak te nak a chuah len lo ding, na ruahnak te nak a polh len lo ding. Kan nih Laimi cu Pathian bia hna hai a tuak in kan tuak cu. Caan donghnak kong te nak kan tuak. Daniel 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 chung khi ka tuah zarh 70 zarh ni eh te kum thum le zarh 40 le zarh ni eh an tuak. Peter nih cun hitin a ti, ka dawmi le nau hna, Pathian bia hi minung fimnak in ṭialmi si lo, thlarau fimnak in ṭhawnnak in ṭialmi si caah mi zeimaw nih cun a sullam an theih lo caah an ca rawhnak tu dawh ai can cu. Cucaah cun Pathian bia hi a ruah in ruah phun si lo, a tuak in tuak phun si lo, a zumh bak in zumh phun khi si. Hngat bak khi si. Pathian nih rang ti cun rang bak ko si. A nak cun nak ti bak khi si ko. Sinain ni na zumtu tampi kan lung a hring tawn. Cucaah zohhmanh, anmah Peter te lila zong vikhat a lunghrinnak cu ruat hmanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a nu i an zulh bak ah khan a taksa sinak bak in vawlei mi vialte kha tei dih lai Judah siangpahrang tuan lai tiah an i ruahchan tuk caah Johan le Jeim hna nih cun kehlei kam le orhlei kam ṭhutnak kha an ra i cuh ciammam i a thli tein Jesuh kha an va hal cu. Sinain Rom cozah cu a vun tlaih ciam ah aa tlaih in tlaih chom tlaih tlaih vailam cungah a vun thih taktak tikah khan ngai hmanh Judah mi hna nih khan Jesuh vailam an tah lio khan vailam tung kha khiak dih seh, thirkhem vialte kha phawi dih seh, Judah ralkap vialte kha that dih hna selaw mi khamhtu Messiah si ti an zumh bak lai, an cohlan bak lai. Sinain anmah zumh ning le anmah ruah ning le anmah tuaktan ning le anmah bawh ning lam in Jesuh nih vawlei ah khamhnak a ser ti lo i nawlngaih nun le teidor nun in kan sinak hrawm in vailam cung a nunnak a pek tikah an zum kho bak ti lo. An zumh khawh bak ti lo caah kum thum chung bakhaih in a khaihmi hna a zultu pawl zong kha an rian hlun an kir dih ko. An kir tak bak ko. Mi fapa cu thihnak nih a tei lai lo, a tho than lai timi profet bia um ko cang. An philh ko, an zum ti lo. Nga tlaih ah kir na, ei na kir na kha. Emmaus khua lei i a kalmi hna pahnih zong ka zoh hna lo. Jerusalem zeitin dah kan um ngam ti lai? Kan Bawipa nih a kan thihtak cang. Rom cozah nih an kan hrem lai, kan lo cang lai lo maw? An kal cuahmah lio, bia an i ruah cuahmah lio. Zeitin dah kan ruahnak an kan khel tuk ee? Zeitin vailam cu a thi ko ee? Kan i palh ngam maw tiah an ti cuahmah lio ah kha an sin bak ah Jesuh vun lang. Maw tlangval hna, zei kong dah nan i ceih? Eh, Jerusalem in na ra lo maw? Hi thawng in na thei lo maw? Zei thawng? Nazareth khuami Jesuh kha vailam an tah i a thi timi na thei lo maw? Zei cam he hitin nan lungkhon? Vui zeizat he kan cawnpiak hna lai? Zei cam he hitin nan lungkhon? A kalpi cuahmah hna i an sinah Jesuh a langmi bak kha Jesuh sin thei lo. An thei lo. An lung awṭawmnak nih an mit cawtter hna. An lunghrinnak nih an thinlung innka khar. An lunghrinnak nih an thinlung innka khar. An thlarau mit caw, an taksa mit caw. Emau khua lei ah Emau khua vun phak bak ah a lan lai bantuk tein ai umter. Ka uar tuk cu cu. A lan lai bantuk te a umter timi cu a lan lai lo tinak khi su. Laimi zong hi bantuk te umter kan hmang ngai cu. Ai dawh lo mipi nih ai dawh bantuk te kan i umter. A hrutmi nih a fim bantuk te kan i umter. A piangthar lo nih a piangthar bantuk te kan i umter. Jesuh cu a lan lai bantuk te a umter tikah zeidah duhnak kha hna pahnih thinlung kha a vun zoh cu. Kan lanh dah thla. Zan khua tlai cang kan sinah riak ko ngat. An vun sawm bak ka Jesuh na hngahmi cu si. An vun sawm bak an sinah cun a riak i chang a cheu a pek i Jesuh pekmi chang an ei bak ah an thlarau mit var. Cucu si. Cucaah cu an thlarau mit a var bak in lunghrinnak vialte kha ṭian dih, lungawṭawmnak vialte kha ṭian dih, lawmhnak an khat i an chuahtak cangmi Jerusalem an kir ṭhan. Thawngṭha kha an va phorh ṭhan. Dawtmi le nau hna, nihin ah Satan nihin aw kan nunnak hrawh dingin a phunphun in lunghrinnak hi dawkaw thlaici vorh a kan vorh tawn le cu kan lunghrinnak nih dawkaw Pathian aw theihnak dingah a dawt cu. Cu kan lunghrinnak nih dawkaw hmailei kar kan hlannak ding kan thazaang vialte a zuh dih cu. Nihin ah na lunghring maw? Tipil petu Johan bantuk in na lunghring maw? Nihin ah kan lunghrin lonak hnga ding caah amah khan bahlengtu Thiang Thlarau a kan pek. Hi Thiang Thlarau nih zeitik hmanh a kan deuh lai lo. Zeitik hmanh ah lih a chim bal lomi Thiang Thlarau. A caan hmaan tein rian a ṭuanmi Thiang Thlarau si ko. Kha ruat hmanh. Cucaah Jesuh hi vawlei in a taksa in a tlonlen lio ah hin Mary le Martha le Lazarus he hin naihniam taktak in ai dawmi an si. Maka cu Jesuh kawl tlon lio ah Bethany khua lei in thawng phortu an ra i siapa na dawt tukmi Mary le Martha an ṭa Lazarus kha a zawt a zual tuk cang caah kan ra nen au. Lazarus a zawt a zual tuk cang caah kan ran au. Jesuh nih va kal ko ka ra rih lo. A kirter hna bak a zul bak hna lo. Cuka khua ni hnih a caam te. Ni hnih a caam hnu ah a lamkaltu pawl kha tho tuah u. Bethany khua kal tuah sih. Tho tuah u. Bethany khua kal tuah sih. A zultu pawl nih siapa zeitin hme si a zaw tiah an in auh lio vial kal loin atu cu a thi cang hnu te na kan kal lai ti cu zeitin a si? Jesuh nih biatak kan chimh hna. Mi pakhat nih a zawt i a dam a damnak cha in a thi i a thawhṭhannak nih Pathian sunparnak a langhter deuh. Tho kal ko sih. Jesuh nih Lazarus a thih a hngah bak zeicahdah hngah? Zeicahdah hngah? Minung kan thinlung a zar tuk i minung kan thinlung hi dam khawh ti lio tiang a zawmi si caah kan bei a dongh cikcek le kan lung kan thumh dih cikcek le kan i surrender taktak hlan ah hin Bawipa nih a sunparnak a langhter bal lo. Zeicah amah nih sunparnak a co lo ding kha theih tuk. Cucaah Isaiah ngan 48 a hme 11 kei cu keimah ca lawnglawng rian ka ṭuan, keimah lawnglawng nih ka comi ka ngeihmi sunparnak midang hrawmh ka duh lo te. Na nunnak ah Bawipa sunparnak na pek lo dingmi si cun Pathian nih zei thil hmanh a tuah lai lo, lungtekep pakhat hmanh a ṭhial lai lo. Amah sunparnak ca ding a si cun tlang hmanh a ṭhial lai. Na nunnak ah na innchungkhar ah na Khrihfabu na miphun ah amah Pathian sunparnak ding caah si lo cun lungtekep pakhat hmanh a ṭhial lai lo. Sihmanhsehlaw amah sunparnak ca ding cun tlang hmanh a ṭhial khotu Jesuh. Sunparnak kha minung nih kan cuh tawn. Cucaah Lazarus a thih bak kha hngah. Ṭahnak hla hi ka uar tukmi ṭahnak hla a ngan pathum a me 22 Jeremiah. Jeremiah hi ṭahbek pa an ti. Israel miphun ca a mitthli tam bik a thlami hi profet Jeremiah a si lai. A mi hna Israel mi hna sal an tang, mangṭam an tuar fate hi cu sal an tannak, cu mangṭam an tuarnak in an luatnak hnga ding caah Pathian hmai a kawl i a bok i a ṭap peng mi hi Jeremiah a si. Sinain maka cu hitin ti cang. Bawipa, ka mi hna sal in an luatnak hnga ding caah ka mitthli a reu. Ka thlacamnak bia dong, ka tha ek. Keimah le zeihmanh a tang ti lo. Ka miphun luatnak hnga ding caah thla ka cam kho ti lo. Ka mitthli a reu cang, a dih cang. Keimah le ek cikcek zeihmanh ka tang ti lo nain ka ruahchannak pakhat cu nangmah lawnglawng kan ngeihmi cu nangmah lawng na tang cang. A vun ti bak. A Bible background kan zoh a tuanbia kan rel tikah Jeremiah a ṭah khawh chung le a mitthli a thlak khawh chung ah khan a bia a dongh hlan chung le a tha a thawn lio khan Israel mipi luatnak a hmu lo. Nemam an luat nemam lo. Sinain Jeremiah mitthli a reu bak, a thlacamnak tha ek bak, a minung sinak ek bak i amah Pathian lawnglawng a ngeih i a ruahchannak Pathian sin lawnglawng a tan bak ah miphun i luatnak an hmu. Kan nih Laimi cu kan ngeihmi dang tam tuk. Jesuh nak kan ngeihmi dang tam tuk. Jesuh nak kan i bochanmi dang a tam tuk. Ka ti peng. Atu lio ramthumnak kan zan mang hmanh i manh lomi ramthumnak kalnak kha Bawipa nih lam a kan on i Lai miphun tampi ramthumnak kan phak tikah cu ramthumnak a phami kan u kan nau kan miphun hmang in kan Khrihfabu biakinn ṭha ai sa, inn ṭha ai sa, lam ṭha, sul ṭha ai ong, kan ram a ṭhangcho. Nuhmei nih lawm, ngakṭah nih lawm. Ni na kan dirhmun hi Bawipa thawng in diriam. Sinain ramthumnak kan fale an phak i ramthumnak tangka tampi kuatmi ruangah hin thinlung put cu tam tuk a rawk. A uah lo dingmi kan i uah dih cang. Thlacam a daithlangmi kan tam cang. Thangthat zongah kan thangthat tik zongah thlarau le biatak thangthat loin saṭal in a thangthatmi kan tam cang. Thinlung put lei ahcun ramthumnak in a luangmi thluachuah in tam tuk khi a kan hrawh ve. Ka chim duhmi cu khakha a ṭhatnak te nan ka ngaih piak lai. Zeizong vialte in a ṭha le chia kha a kal ṭi peng. A ṭha le chia kha a kal ṭi peng, cuai thlai peng hau. Ni ni ah hin ka ti tawn, Bawipa ṭhat zia. Kan nih kan ngakchia lio te cu mu, kan nu le nih thingyah khi an cawk i thlanghrawl a sannak bik a um chung te khin an chiah i ma cu um cu a cungah um pahnih in nenh an thuh. An nawl kan ngaih caan le rian a kan fial caan te khin ril khat te a kan pek le ma cu thingyah cu aw a tam in kan tam ngam lo cu a liah te kan liah. Vui hnih kan liah kan zal chung kan i sanh. Kan hawi le sin kan kal i vui hnih kan liah. Laimi kan ngakchiat lio ruat hmanh atu sawma le kum ruk ka si ka ngakchiat lio Halkha khuapi ah ka um nain thengngiah ril hi a liah in a liakmi dirhmun kan ra si cu. Cini kum khat ah voi khat ka hmuh lo caan um cu. Ma cu Hakha khuapi ah ka um nain mu kan nih ngakchiat ahcun ka la pe le ngapi hi mirum ei si cu mirum lawnglawng nih an ei khawh cu. Laimi kan ei kho lo. Laimi nih kan ei bikmi Hakha ah kan ei bikmi cu buskut si. Kan ngakchia lio Hakha khi Pathian nih kan daw buskut cu ṭha tuk ko. Zing zong a buskut, zan zong a buskut lai, chun zong a buskut. Mah ta cun kan nih ngakchia lio cun zei meh ti hal um lo, tungpar maw pheipar te kan i hal. Kan nu le nih khan buskut kha tung ten an par i an kio ai he tel loin zan le buskut kha an zia i ai he te khen paih i ma te zia in thaizing zingka ah pheipar te an par i ma ti khan tungpar le pheipar kha a kan thlen i mah cu te cu dok kan ei cu. Tihang ah hin mu utio an ti. Lamkam a khomi utio, utio tihang a dingmi dok kan si Laimi. Asinain atu ahcun mu Laimi nih Laimi nih mu ngapi kan duh lo kan ti cang, kalape kan duh lo kan ti cang, bus kan hmuh kan fuam lo kan ti cang, chiti kio lo cu kan ei kho lo kan ti cang, sa lo cu kan duh lo kan ti cang, kan sang tuk cang. Halkha meihol tete kan zuar na i mu lakphak ti sai ah khin a khat peng zingzan lakphak ti kan ding kho tuk cang. Hi vialte ram thumnak a phami kan fa kan nau le thawng na si ko kan i lawm. Sihmanhsehlaw ruahnak lei thinlung put lei cu tam tuk a hraw. Laimi Pathian nakin bochan deuhmi tam tuk kan ngeih ca kan nunnak Bawipa sunparnak a lang lo. Jeremiah zong cu a mitthli a tlak khawh chung le tahla a lawh khawh chung le rawl a ulh khawh chung le a bawh khawh lio chung ah khan a miphun an luat naisai lo. Sihmanhsehlaw a mitthli a reu, rawl ul kho ti lo, a thlacamnak biafang a dih, a tha eh dih hnu i Pathian lawnglawng ruahchannak a ngei i Pathian pakhat lawnglawng aa tlaih bak ah khan a miphun a luat. Cucaah Jesuh nih Lazaras a thih bak a hngah. Minung kan bei a dongh cikcek. Minung fimnak hi Pathian aa rinh bal lo. Minung thawnnak Pathian aa rinh bal lo. A thih kha a hngah bak. Biaceihtu a ngan 19 chungah Levi mi pa kong kan hmuh. Levi mi pa nih dakaw Bethel sorry Levi mi pa nih dakaw a nupi vuak cu. A nupi Bethel mi nu si le khuati. Bible cu chungah khuate ka hmuhmi pakhat te cu mi si. A dang zong an um len lai nain khuatek. A nupi vuak ve. Khuatek. Levi mi pa cu a va kal i Bethel khua cun a nupi a pa nih cun a va kal ka pu ka palh ka ngaithiam. Na fanu ka tuk sual ka velh sual ka ngaithiam. Ka pu ka palh. Na fanu na ka na ka kalpi ka kirpi ṭhan lai. Na ka ngaihthiam lai. A pu nih cun serial mal ka palh ti cu pe kan duh cu lei le dang hmanh ai seh cu teh. Nu le va cu Lai phung thluk hona cu nupi cumh phung darkhuang cumh phung ti pe a si cu tiah a ti lo. Mah lio khan Lai phung thluk um rih lo le ka ruah dawh bia. Na kirpi lai teh ka palh ti pe kan duh bik cu kha muh sung ton har se kha khoi na pi nih tu pakhat that selaw misur zupu ka phong so tong si. An thuat ciammam i i ngaihthiam ka ahcun bia hi thlum tuk cu. I ngaihthiam bia hi thlum tuk cu. Zan khuan dei ka bu thai cu ka kal cang la o kal rih hlah kal rih hlah hmai le kan va ton kho maw kan theih ton kho ti lo maw na pi nih zupu pakhat in phong rih seh tu pakhat that rih seh thua rih seh. Misur zupu cu vun phong ṭhan tu cun thah bia cu vun i ruah khuan dei ka pu ka kal cang la kal rih la a tangmi vun ti lo lo si le cian kan sin le ti si a mun thuat e ani thumnak zan le sang ahcun ka pu kan kal cang lai aw kha va kal neo a pu bak he zupu hram ah ni thum le zan thum caan an hmang an kal ciammam i aw Zanlei sang cun i thawh cu si kaw khua nih a muih phuat hna i misual khua taktak Benjamin miphun an sualnak bak khua lonh kho ti lo. Zeicah an caan ka pei zupu hram ah an hman cang cu lu hmuh i a caan an hman dih cang cu nuamhnak caan an hman dih cang an lonh kho ti lo. Zeiti awk ṭha khua mui cang hi te tiah tarpa sinah an riak ai. Levi innpa le nupi cu tarpa sinah an riak cang. Zan khua a vun mui bak cu naw cuka khuami vialte cu an ra chuak ciammam i tarpa na khualtlung nu kha ra chuak ti si ko. Ai si lai lo khuami hna Pathian thinhunnak kan cung a tla sual lai. Cucaah ka fanu le pa hngal rih lomi pahnih an um ka chuah hna le nan duh ning ra tuah hna u. Khuami nih na fanu le kan duh hna lo na khualpa nupi hrimhrim ka ra chuah. Tarpa nih al awk a theih ti lo caah Levi pa nupi cu a saimarang lo an dawh i a ban thlarang lo in an dawh i zan khuadei an sual tikah a thaizing khuadei Levi mipa thawh cu a nupi thi cang. Zeitin a si? Na nupi thi cang. Levi mipa ngaihchia tuk a lung a fak tuk Judah mi lakah cun Judah mi hna nunram ah cun ningzak tuk sualnak kha si cang. Fih a nung tukmi sualnak kha si cang. Cucaah Levi mi pa nih cun a nupi nu sa kha a can a can i mi phunphun le khat a kuat e ti. Mi phunphun le khat a kuat e ti. Cu mi phunphun le khat sinah va phak tikah cun Zeidah cang? Minung kut a si lo maw? Minung ke si lo maw? Minung sa si lo maw? Zei bantuk fihnung sualnak dah kan miphun ah hin a tlung cang? Koi hika a kan kuatnak khua le ram in va kal tuah sih an ti. Israel miphun phun 11 cu Benjamin khua cu an pha cang. Zeidah cang? Levi mi pa nih hi hna khua ah zahan kan riak i ka nupi thi lak in an sual. Israel miphun phun 11 nih cun Israel miphun chungin hi bantuk fihnung sualnak a ngeimi Benjamin miphun hi an thi kan hmih hna lai. Tu hna sih an ti ciammam i miphun phun 11 nih Benjamin miphun cu an zuanhnawh ciammam hna, an tuk ciammam hna i a sual tukmi lai a nawngmi Benjamin miphun cu Israel mi miphun phun 11 nih an tei lo. Anmah Israel miphun 11 cung khan minung 22,000 bak an thi. Ruat hmanh, unau ruat hmanh, Pathian bia le Pathian program le Pathian biathli ruat hmanh. Zeicah Benjamin miphun pakhat te cu miphun phun le khan an tei hna lo. Cu lengah Benjamin miphun cu a sualmi an si, a palmi an si, a sual komi, a palh komi. Cucu bantukin fihnung a sual komi cu zeicah dah an tei hna lo? 22,000 bak an thi. Dawmi ruah phu lo maw? Cu nih cun zeidah langhter? Bawipa tel lo cun, Thiang Thlarau tel lo cun, Bawipa nawlpeknak tel lo cun, Bawipa sawm lo cun, leidip menmen kan si ti kha fiang cu. Teinak cu Bawipa ta si cu. Teinak cu Bawipa ta si cu. Cucaah zei thil na tuah paoh Bawipa sawm ta. Na hrin ciami na fanu na fapa na cawnpiak lai hmanh ah Bawipa sawm ta. Bawipa tel lo cun na fanu na fapa na cawnpiak kho lai lo. Nemmam na cawnpiak kho lai lo. A thu taphir ram thumnak kan fale nan cawnpiak ko hna lo. Zeicaah nu le pa le Mirang holh nan thiam ti lo. Fimthiamnak nan bau ani Mirang holh an thei, an fim an thiam cang, an thinlung ah khin upatnak timi um ti lo. Bawipa tel lo cun fanu fapa hmanh cawnpiak kho si ti lo. Thaizing zingkan tho i mah bantuk misual Israel mi lakah zohchia teifiak fihnung a sualmi cu ma kan tei lo. Zuan ṭhan sin te miphun phun lei khat nih Benjamin miphun cu an zuan hnawh ṭhan ciammam lai, an ṭhuat ciammam lai, an tei hlei lo, an sung ṭhiamṭhiam. 18,000 an thi ṭhan. Ni nih chung ah 40,000 an thi. Ya sualnak ngei lomi tu an sung i sualnak ngeimi tu zeicahdah teitu an si? Na ruat bal maw? Zeicahdah sualnak a ngei lomi Israel miphun phun le khat tu kha an sungh i sualnak a ngeimi fihnung a sualmi Benjamin miphun tu nih zeicahdah an tei hna? Pathian nih hin mu zumtu tampi kan nun a kan cawnpiak i biatak kan pemh khawh nakhnga ding ca hin ningzah mualpho hi a kan senh cu. Ningzah mualpho a kan senh cu, sifah zong a kan senh cu. Amah biatak kan pemh khawh nakhnga ding ca le amah dawtnak kan fian khawh nakhnga ding ca cun zumtu sifah a kan senh tuk. Harsatnak ton an kan senh tuk. Ningzah mualpho tuar a kan senh tuk. Miphun phun le khat an mualpho bak ko. Minung 40,000 an thih hnu lawng ah dawkaw an i thawh riangmang an bok i Bawipa zeidah cang an tap thluahmah Bawipa an sawm cang. Mah hlan kan sawm lo cu phun 11 kan si. Kan nih kan hmaan an nih an sual zeicah kan tei lo ti an ti i Pathian an sawm lo cu. Sinain anmah tu mualpho cu 40,000 thi cu. 40,000 thi cu. Cucaah cun aw zumtu ka si ani zum lo tu ka si ti lawng ti hlah. Zumtu na va si len zongah zei bantuk minung na si zongah Jesuh sawm lo cun aw zum lo tu he nai khat zum lo tu hmanh a kan tei lai. Kan Kawlram hi zoh zumtu nih ma kan tei na zum lo tu nih Kawl sal kan si e an duh lo mi an si covo vialte kan chu dih kan ti. Ya kan chu lai lo cu ya kan tei lai lo cu. Thlarau pa le tampi nih an chimmi cu Korea ram hi zakhat ah minung panga lawng Khrihfa sin an sin te. 95 cu Buddhist le khuachia biami natbata an sin te. Sinain zakhat ah panga zumtu an zumhnak nih khan dakaw 95 siasal an biaknak kha influence a tuah khawh i an rampi kha thluachuah an luhpi khawh cu. Kha man Korea thlarau lei ah minthang Korea. Atu sipuayi na cun kabah sipuayi cia vawlei economic lei ah cakei si ti an ti cang. Zum lo tu an si. Sinain zeicahdah an ram ah kha Pathian thluachuah a luan thluahmah i an ṭhancho thluahmah zum lo tu nunzia kha dakaw zumtu tlawmte zumhnak nih a tei cu. Kannih Kawlram cu zumtu hi kan si ve liangluang na zum lo tu kan tei hna lo cu. Anmah tu nih kan tei cu. Zeicah Jesuh nun tak in kan sawm lo cu. Kan sawm lo ma cu. Cucaah nai ngai hi na tuah zongah Jesuh sawm, thlacam bu ten tuah. Bawipa i bochan, ram le miphun na dawt cun rawl ul ca, thlacam ca. Biadawh le biathlum ten nai ngai hi politic tuah ca. Mi va khoih, mi va ver, mi va thlak. Khati kan cun na Pathian lung a lawm hnga maw? Zum lo tu caah cun a si kho lai. A cheu kan cun politic ah cun i soi phung si, sual i phuan phung si nan ti a si kho men. Sinain Laimi cu zumtu kan si ca khati khan bantuk kha cu hman ding ah ai tlak tuk lem lo. Bawipa zeidah ka si? Zeicahdah hi minung thong sawm li kan thi? A sual ko mi zeidah kan tei lo? An bok i an tap e ti Bible ṭha tein zoh cun biaceihtu hlei kuat an bok i an ṭah hnu ah Pathian bia ra cang. Peter ra ngat ti bantuk in tu nau tiah Pathian nawl peknak a ra cang. Nithumnak ah Pathian nawl peknak a ra i an tuk ciammam na i Benjamin mibu cu an sam lengmang na i pa 400 tiang lawnglawng an tang. Pathian nih zeitluk misual hmanh hi hlonh len an kan sian lo caah an cimih ka siang lo 400 hi cu tanh ko hna u tiah Pathian nih a thlauh hna caah minung 400 cu an tanh hna i ni ni tiah Benjamin miphun ti an tannak a si. Zeidah ka chim duh bik? Jesuh sawm lo ni hnih chung cu an tuk nain miphun phun le khan nih a sualmi Benjamin kha an tei lo. Anmah lei tu thong sawm lian thi nain an ṭap i an bok i Pathian nawlpiaknak biatak a phak hnu ahcun Benjamin cu an sam ciammam i minung 400 tiang lawng an tang. Bawipa na sawm ahcun teitu na si dai. Teinak cu Bawipa ta si. Bethany khua cu a va pha. Mary le Martha nih an ra don cang. Sayapa, nangmah cu rum law kan ṭapa hi thi hnga lo. Martha, mah vialte ka chimmi kha na thei lo maw? Keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si ti na thei lo maw? Na zum lo maw? Siapa, kan ṭapa hi aw, ni donghnak ah cun a tho ṭhan lai ti cu kan zum ko cu. Sihmanhsehlaw atu cu kan vuinak ni li sang a nam tuk cang lai. A si kho ti lo ti. Thlarau khamhnak ca cu an zumh nain nihin an nunnak ca cu an zum ti lo. Laimi zakhat ah 80 cu kan thlarau vanram a phaknak ding ca zungzal nunnak conak ding piantharnak cu kan co nain nihin zumtu kan nunnak i kan hman dingmi hriamnam le zumhnak cu kan ngei kho ti lo. Martha zumhnak bak kan ngei kho ti lo. Kar kan hlang kho ti lo. Kut kan sam ngam ti lo. Jordan tiva kan tan ngam ti lo. Harsatnak kan tong ngam ti lo. Khamhnak tiang cu kan co nain nihin caah kan cun Bawipa sunparnak kan langhter kho ti lo. Martha, thawhṭhan lo nunnak ka si na zum lo maw? Bawipa, kan ṭapa hi ni donghnak ni cu a tho ṭhan lai ti cu ka zumh ko eh. Ni donghnak ni thawhṭhannak ding cu a zumh ko eh. Nihin a tho lai ti a zum ti lo eh. Kan biakmi Pathian cu nizan nihin thaizing aa thleng bal lomi Pathian. Pathian kan zumh tikah kan thlarau vanram kainak ca lawng kan zum lo. Nihin kan nunnak ca hrim ah kan zumh. Cu bantukin ka chim tawnmi cu na zumh lo cun na thlarau lawnglawng hell tla lai lo. Nihin bak ah nan chungkhar ah hell rim a nam lai. Cu bantukin na zumh ahcun na thlarau lawnglawng vanram a pha lai lo. Nihin hrimhrim ah vancung pennak thluachuah na tep lai. Lennin chan a si cang. Rau tha na kal seh. Bawipa si kho ti ai lo ee, a nam cang lai ee, ni li cang ee. Rau na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai timi kha na thei lo maw? Kal ko sih. An kal i Jesuh nih zeidah ti? Zan ah ngan lai me 39 Lazarus a thawh ṭhannak hnga ding caah a phengtu thankhar thanlung kha thawn u. Bawipa ni li cang a nam tuk lai. Thawn. Thlankhar kha zumh lonak thlankhar, lunghrinnak thlankhar, lungawṭawmnak thlankhar kha a vun thawn bak ah Lazarus ra tho! Jesuh nih a nunnak dihlak in nawl a vun pek tikah cun Lazarus a thim cu a tho ṭhan. Dawmi le nau hna, nina na inn khar ah Lazarus bantukin a nam cang lai na timi buainak na ngei maw? Na fanu kongkau ah, na fapa kongkau ah, na Khrihfabu kongkau ah, na ministry kongkau ah, na rianṭuannak kongkau ah a nam cang lai a si kho ti lo tiah na lung a hring sual maw? Pathian bia hi kaa khat hi van le vawlei a sertu Pathian bia si. Na nunnak a rawkmi vialte Pathian bia kaa khat i ser khawh. Kha zau. Peter ti cungah kalnak nih rangat timi bia kaa khat nih Peter ti a lamhter khawh. Benjamin miphun miphun 11 nih an teinak han ca va tu timi Pathian nawlpiaknak ah khan nih Benjamin miphun a teiter khawh. Lazarus tho timi bia ka khan nih Lazarus a thi ciami thawhter khawh. Zumtu nangmah le keimah kan rian cu cu Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah phengtu le dawntu a simi lunghrinnak lungpher, zumhlonak lungpher nihin ni a ra ṭhial cang. Lungpher na ṭhial cun Pathian sunparnak a lang lai. Nihin ah thluachuah a dawntu, ṭhan a dawntu, Pathian sunparnak a dawntu, Pathian dawhnak muisam a phengtu na lunghrinnak le na lunghrinnak le na lung awṭawmnak le na zumhlonak lungpher kha nihin ah hi thawngṭha na ngaihnak thawng hin zumhnak in ra ṭhial cang. Na chung i a thimi Lazarus a tho ṭhan lai timi kha kan chim kho selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. A sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak te Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa sunparnak ding caah van lei pa ṭha bik timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Misual bik ka si lio caan ah ka thiamconak Bawipa Jesuh ka derthawm lio caan ah ṭhawnnak ka dam lo caan ah damnak a ka thlahthlam bal lo Bawipa a kut cak in a ka hruai Jordan tilet cu tho hmanh seh amah nih a ka tanpi. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo amah ah sifahnak um lo amah ah ngaihchiatnak um lo cu nun cu hrawmmi kan si miti hmuhmi kan lei taksa cu ṭum chukin derthawm hmanhseh mitin hmu lo chunglei nunnak na ṭhawnnak na langhter tawn thangchiat le mualphonak tlang ah ṭhut le dir zia na ka cawnpiak ka fa dawt maw lampial sual lai tiin vengtu pa na si. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo amah ah sifahnak um lo amah ah ngaihchiatnak um lo cu nun cu hrawkmi kan si. Amen. Hallelujah. Vulei ah mifim mithiam le muidawh samṭha zong an tam ko. Cu hna lakah santlai lo cem fa a bih zuntu ka pa. Na mit palai bang na ka ve ka tlinlonak hmuh piak loin miṭha bangin na ka cohlan hi ka phut lo thluachuah a si. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo. Amah ah sifahnak um lo, amah ah ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrawkmi kan si. Maw ka pa aw na fa kei cu na ka dawt bang kan daw kho lo, na caah zum ka tlak lo zia ka ruah ah mitthli a luang. Ka nitin nun ka ruah tikah sual phuhrung in ka ṭap ve tawn. Ka nun lam thluan chan tawite hi na sunparnak ca hmang ko. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun amah ah mangṭam a um lo, amah ah sifahnak um lo, amah ah ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrawkmi kan si. Van ah nangmah kan ngeih caah lei ah herhmi dang ka ngei lo, van lei pa ṭha bik ka ngeih hnu ahcun. Amen. Amah ah mangṭam a um lo, amah ah sifahnak um lo, amah ah ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrawkmi kan si. Amah ah mangṭam a um lo, amah ah sifahnak um lo, amah ah ngaihchiatnak um lo, cu nun cu hrawkmi kan si. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh.